Amen. Dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan i: Bahenonku do sogot na monang i rap dohot Ahu hundul di habangsangki. Songon Ahu na monang i jala na hundul rap dohot Damang di habangsana i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai pargogoi ma hami mangkaporseai Anakmu na sasada i, Sipangolu hami, na manaek tu surgo, asa huparhohom hami roha banua ginjang, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di pesta parningotan adi hananaek ni Tuhan Jesus sadari on. I ma na tarsurat di Markus 7:16 ayat 15. Jadi ninna na mandok nasida: Laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli i tu nasa na tinompa. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon pangumbahan patikmi. Amen. Tuhan Debata na badia jala na hona, parasi jala partalap ni roha jala na basar ro. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Didok hatam do, ndang ditadingkon Ho hami ro do roham muse mangalap angka na porsea jala masihohot tu Ho. Alai jotjot do hami ndang porsea di hatam. Molo ro parungkilon na dokdok i, huhilala hami tung ndang dao situtu do tu Ho Tuhan sian hami. Tung hapialupaon jala tadingkon Ho do hami ujungna. Gabe madabu hami laho mangalului inganan na boi mambahen las rohanami. Alai di tingki hipas pamatangnami, marhagogoon dope hami mangula ulaon jala marhasonangan ngolunami. Jotjot do hami mangalupahon dohot manadingkon Ho. Ndang adong na hupangasahon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami, angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Bagabaga ni Debata taringot tu hasrat ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diasai ho Ahu marhite sian angka dosam. Jala nunga dilojai ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manalesai angka pangalaosim angka na nihadirionku. Jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tangihon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di pesta parningotan ari hananaek ni Tuhan Jesus sadari on. Tarsurat tu Psalmen 47, mamungka sian ayat 6 sahat tu ayat 10. Manaek do Debata mardongan parolopolopon, Jahowa mardongan soara ni sarune. Debata do mangarajai angka parbegu, hundul do Debata di atas habangsana habadiaonna i. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na mampeopsa. Amin. portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabe-gabe sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumompa bernit di pangomoan ni si Pilatus, na Hata ni Debata na tarsurat di Markus 16 ayat 15. Jadi ninna ma mandok nasida: Laho ma hamu tu liat portibi on, jamitahon hamu ma barita na uli i tu nasa na tinompa. Borhat ma hita amang inang gabe parbarita na uli, sitindangi ni Debata di hurianta nang di na humaliang hita. Jamitahon hata i, hajongjongkon di tingki na une nang na so une, pisang, paingot, apoi marhite nasa lambas ni roha dohot pamodaion. 2 Timoteus 4 ayat 2. Boa-boa sadari on, sadari on i ma ari Pesta Paska, ari haranaek ni Tuhanta Jesus Kristus. Alani i amang inang, asa tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 97, suhut ma taparade endenta, 1A dohot 1B. na sinioham do hami tu tongatonga ni pesta ari hananaek, pamujion parsombaon nami sadari on. Antong ale Tuhan, paloas ma mardame roha daging pamatang nang tondinami tumangihon hataM, asa lam matoras nang panandaon ni haporseaonnami di Jesus Kristus Tuhannami. Mangkuling ma Ho Tuhan, mananginangi ma hami angka na dinomputMu. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di ari hananaek ni Tuhanta Jesus. Tarsurat sian Lukas bindu 24. Lukas bindu 24 mamungka sian ayat 44 sahat ro di ayat 53. Huria ni Tuhanta, songon on ma hata ni Debata. Jadi ninna Ibana ma mandok nasida: On ma angka hatangku na huhatahon tu hamu, uju rap dope Ahu dohot hamu. Ingkon jumpang do saluhutna na tarsurat taringot tu Ahu di patik ni si Musa, di angka panurirang i nang di buku Psalmen. Jadi dibuhai ma rohanasida asa diantusi na tarsurat i. Dung i ninna ma mandok nasida: Songon i do tarsurat hian, manaon na porsuk Kristus i jala hehe sian na mate di ari patoluhon. Jala baritahonon ma marhitehite goarna hamubaon ni roha, mangalap hasesaan ni dosa tu sude angka bangso, mamungka sian huta Jerusalem. Hamu do mangkatindangkonsa. Jala suruonku ma songgop tu hamu na pinarbagabaga ni Damang. Alai mian ma hamu di huta on, paima disolukkon hamu hagogoon na sian ginjang. Jadi ditogihon Ibana ma nasida ruar tungkan Betania. Dung i dipaherbang ma tanganna mamasumasu nasida. Jadi di na mamasumasu nasida Ibana, sirang ma Ibana sian nasida, jala tarhindat tu ginjang. Dung i disomba nasida ma Ibana, jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu. I ma ianggo sahatna. Di tongatonga ni pesta ari hananaek na nihalashon ni sude huria di sandok portibi on, adong na pigapiga ditonahon manang dipodahon jamita on na gabe haporseaon dohot na gabe semangat panghirimon di ngolu ni hakristenon di sandok portibi on. Adong na pigapiga amang songon huria hita, songon ruas ni harajaon banua ginjang, laho manogu hajolmaonta, mangantusi hadebataon ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Asa unang adong sian tongatonga ni hajolmaonta na raguragu marTuhan Jesus, na mardua roha marTuhan Jesus, na maralang sian tonga dohot hatigoran. Barita sian ari hananaek ni Tuhanta Jesus ma isungguli ma tu tonga-tonganta. Ise do Jesus i? Dialusi nangkin di ayat 44. Ibana ma kesempurnaan ni sude barita na sian Padan na Robi, na pinaboa ni panurirang, na pinaboa ni buku ni si Musa, angka amang angka inang. Ibana ma i Debata na nigoaranna Jesus. Didok pe goarna Jesus, paluahon dosa ni bangsona, didok pe Ibana Kristus, Ibana hite-hite ni jolma mardenggan tu Debata, angka amang angka inang. Taida ma hananaek ni Tuhan Jesus justru menjadi pilar ni haporseaon di tonga-tonga ni hakristenonta. Molo tauji mamereng angka media, muncul dialog-dialog mempertanyakan ketuhanan Tuhan, mempertanyakan keallahan Allah, marhite-hite logika ni hadagingonna, dipaksahon ma parbinotoan ni hadagingonna gabe hasintongan ni Debata. Ujungna, godangna lilu nang haporseaon ni jolma i. Hubaen sada contoh na metmet, pengalaman na sian ngolungku. Ai manangko sasintongna nga sala, nga mardosa manangko. Alai adong do mangampini, boi tangko ho gadong ni halak, iangkon mantong di marilian di honana i, buat ma gadongmu i. I ma didok na tangko raja i na. Ndang istilah tangko raja, ndang sibela-bela be, manangko, manangko, sala, sala, mardosa, mardosa. Antar songon i ma bentuk-bentuk ni angka ajaran na muncul mencoba manggugai haporseaonmuna, asa ragu-ragu hamu martuhanhon Tuhan Jesus, karena Dialah keselamatan, karena Dialah kehidupan, karena Dia adalah hikmat bagi orang yang percaya. Huria ni Tuhanta, alani i ma tegaskan do jamita ni ari hananaek on mandok tu tonga-tonganta, aha do makna ni hananaek ni Jesus tu hajolmaon? Aha do lapatan ni hananaek ni Jesus tu ngolu ni ruasna, tu tonga-tonga ni huria? Parjolo angka amang, disuathon ma tu hita hananaek ni Jesus tu banua ginjang, naeng mandok tu hita hamatean jadi hata parpudi tu hangoluan na sian Debata. Hamatean ndang hata parpudi, kematian bukan kata akhir di hadebataon ni Debata. Justru ala ni hamatean i dipahehe Debata ma harapan hidup yang baru tu angka na porsea. Ndang mate Jesus, ndai angka amang, mangolu do. Jala Jesus na tahaporseai ndang Jesus na sian tano on, Jesus na sian banua ginjang do. Jesus na paboa hita i, Jesus ni haporangan do, Tuhan ni angka tuan jala Raja ni angka raja. Justru na laho mangalusi, na laho mangalusi angka opini, angka tanggapan, angka filsafat-filsafat ni hajolmaon on ma jamita ni ari hananaek ni Tuhan Jesus tu halak Kristen, lumobi tu tonga-tonga ni huria. Ida hamu ma godang ni angka alu-alu ni barita. Pendeta Kristen murtad menjadi Islam, inna muse. Pemurtadan kekristenan telah banyak. Memang ingkon masa do pemurtadan i untuk membuktikan rencana Allah atau rencana manusia. Sangkap ni Debata do manang sangkap ni jolma di portibi na jinabihon ni Debata tu tonga-tonga ni ngolu ni jolma na satompa dohot Debata. Hananaek ni Tuhan Jesus angka amang angka inang justru membuka dalan tu sude ruas ni huria laho manjalo hangoluan. Alana hangoluan na sada gellengna i marhaoloan sian banua ginjang do, ndang na sian portibi on, ndang na sian dasor ni bagas ni laut. Hangoluan na manongtong i na sian ginjang do haroroan, sian inganan ni Debata. Antong manaek Jesus tu banua ginjang, mambuka dalan do di hita. Asa sude angka na porsea jambar ni ngoluna di pudi i ma surgo hasonangan rap dohot Ama i di siamun ni Debata. Mambuka dalan tu sude jolma asa sahat tu ngolu na manongtong, tu ngolu na so ra suda, tu ngolu na gok hamuliaon, na so hea ditawarhon portibi on, na so hea diungkap portibi on. Jadi hananaek ni Tuhanta i Ama, inang na diparadehon dalan do di hita. Asa unang adong be sian tonga-tonganta, molo manungkun ho, molo mate ho, tu dia do holinna, tu na lusuna, tu surgo. Amin. Pasti, pasti molo Jesus do haporseaonmu, tu surgo do molo na mate hita. Ndang adong na gabe aha i, jin di aha, terawang-awang hamu angka dongan. Angka na porsea, molo disungkun, molo mate tu dia holinna, na lusuna, tu surgo. Sai dia alasanna, na Kristen. Na tardidi di bagasan Jesus, jala Jesus do muse mambuka dalan tu banua ginjang. Huria ni Tuhanta dongan sahaporseaon, itaida ma panindangion ni tumpuhon na paduahon. I ma pemenuhan janji bagabaga laho manjalo Tondi Porbadia. Sian hata on marsiajar hita. Ndang pintor mura-mura manjalo Tondi Porbadia. Alai janji ni Jesus, dung sahat tu banua ginjang, jadi dijanjihon do tu jolma i, tu na porsea i, sada tondi na goaranna Tondi Porbadia. Ndang tondi hahodaron, ndang tondi ni sibolis, alai Tondi Porbadia. Aha do Tondi Porbadia dipaboa Bibelta i? Tondi Porbadia, tondi hatigoran, tondi ni hagogoon, dohot tondi ni las ni roha. Justru di hananaek ni Tuhan Jesus tu banua ginjang, dengan tegas dipabotohon tu angka siseanna. Suruonku ma songgop tu hamu. Songgop tu hamu, dipake hata songgop. Berarti molo tu na so porsea hamu ma i. Alai tu angka na porsea, songgop ma tondi i. Hamu angka dongan, na pinarbagabaga ni damang i, i ma Tondi Porbadia. Na gabe torang dipaboa di Ulaon Apostel bindu 1 ayat 8 i. Disi torang dipaboa, jaloonmuna do hagogoon ni Tondi Porbadia i. Amang inang, naeng dohonon ni jamita on, songon jolma ho nuaeng ringkot Tondi Porbadia mangurupi ho. Ringkot Tondi ni Debata menopang. Ringkot Tondi ni Debata patron ni pardalanan ni hakristenonmu. Ringkot Tondi ni Debata gabe arlaku di ho. Anggo portibi on ndang na polanna ho daong. Anggo portibi on pangunjunan do lehonon ni on. Pargasiban, asa mate ho, asa maila ho, tarlurak ho, tarjea ho. I do dohonon ni portibi on. Alai anggo Jesus, dijanjihon do tu hita na arga situtu, i ma tondina, Tondi Porbadia. Laho tu dia? Mangurupi hajolmaonta asa sempurna songon jolma na tinompa ni Debata, mampu ma marbarita na uli, mampu marparange songon na pinangido ni Tuhan Jesus masihaholongan angka amanta. Anggo sian dagingmi do ho mangkaholongi, pardingkan do i. Anggo sian dagingmi do ho mangulahon na denggan, pardingkan dope i. Alai ala ni Tondi Porbadia i do hamu ma duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ai i do sangkap ni Debata tu hajolmaon. Ndang hea sangkap ni Debata laho paindaonda. Pangoluhon tu hangoluan, pangoluhon tu hangoluan. I do umbahen na dijou Debata, ro hamu tu Ahu, hamu angka na Jadi taingot ma, na tahalashon sadari on i ma bagabaga ni Debata. Tontu on do sitomuon, on do naeng sijaloonta. Manjalo Tondi Porbadia ingkon manongtong do martangiang di bagas joro. Dai nangkin godana i. Nomor 50, ayat 53 i, tongtong ma nasida di joro i mamujimuji Debata. Mamujimuji Debata di joro i artina ingkon haporseaon, haporseaon manjalo Tondi Porbadia. So tung tarlena hita angka amang angka inang. Di roha ni Debata ringkot nuaeng Tondi Porbadia, ringkot. Di roha ni Debata ringkot Tondi Porbadia, nang pe sadari on, ndang sadar hita, ndang sadar hamu, ndang sadar huria, ndang sadar keluarga, ndang sadar huta, na ringkot Tondi ni Debata. Alai sadari on disumbuli ma hita. Asa olo hita nian. Unang habang do tondi i maninggalhon badan on. Alai molo nga ias roha on, saor ma tondi i dohot badan on. Tung songon dia pe lojanta mambarita na uli na so tupa gabe sahit i. Tung songon dia pe lojamuna ulaon ndang gabe sahit be. Ai nga saor be tondi hagogoon i. Ai artina nuaeng. Pintor hami bersilat lidah, malamman hian. Alani i ma nga ringkot Tondi ni Debata. Asa jernih kembali pikiranta melihat segala persoalan, asa matoras harohaonta laho menjawab dohot manimbangi manang aha angka na masa. Unang targolu hita on sendiri. Justru las ni roha i do na naeng suantonon ni Debata tu jolma i, tu na porsea di bagasan Jesus Kristus. Na mangihut huria ni Tuhanta, di hari hananaek Jesus mamasumasu. Jesus mamasumasu. Tuhan Jesus memberkati murid-muridnya. Artina, di angka na porsea jala olo hobas, disi do Tuhan Jesus mamasumasu. Na porsea jala hobas, disi do pasupasu. Tung ditogihon Jesus nangkin angka siseanna. Antar tung Betania, dipaherbang ma tanganna, mamasumasu nasida. Artina hamu angka dongan, pasupasu ni Jesus nang mura tu angka na porsea na hobas di angka lomo ni rohana, tusi do herbang tangan ni Tuhan Jesus. Antong hita pe, asa di hita pasupasu na sian Jesus, tapagomos ma haporseaonta. Jala taoloi ma angka parsuruon ni hata ni Jesus, parenta ni Tuhan Jesus. Asa herbang tanganna na dua i, singkop mamasumasu hita. Asa marlapatan ngolunta songon jolma di portibi on. Asa marlapatan ngolunta songon halak Kristen. Asa marlapatan hita songon jolma-jolma ni Debata. Naeng marbarita na uli sahat tu ujung ni portibi on. Alani i tu angka na porsea. Dia barita na uli. Baritahon hamu na uli tu Jerusalem, berarti memberitakan Yesus tu kota-kota besar. Ala di kota besar, dison do puncak di sude kehidupan. Alani i ingkon baritahononton do barita na uli di kota-kota besar. Anggo so adong do mulanta Tondi Porbadia, ndang tolap. Dung i do baritahononton do barita na uli tu Judea. Molo tajaha di Benin, ma parholong ni roha, pangke ma nang di angka. Makana las ma rohanta di angka ari. Artina, ndang holan dirinta talayani nuaeng. Nunga sada tuan. Baru na parpudi on, Pulau Rupat itu sudah berkembang, dibangun HKBP, marjeki di Pulau Rupat. Na jongjong be disi puskesmas, na jongjong be disi angka parsikolaan anak dope. Jala godang dope sipenahan HKBP disi. Asa ris barita na uli mangolu di Pulau Rupat angka amang inang. Sebelumna, ndang dihau-hau do dalan tusi angka amang inang. Nuaeng, bereng hamu ma. Artina, molo HKBP marjeki, na dohot hamu disi, unang. Alani i ma, aha na boi tabaen buah ni jeki? Hot ma hita mar-Jesus so. Hot hita mar-Tuhan Jesus di inganan on. Molo maol pe ngolu i, asa hot hita mar-Tuhan, Tuhanta i angka amang. Unang ragu be hita. Memang Dia do kekuatan, Dia berkat, Dia juga na gabe aruladu na sumurung di bagasan pargogoi ni hajolmaon. Alani i ma amang, bagas joro unang tatinggalhon. Mari selalu membangun parsombaon Minggunta tu bagas joro. Ai sian bagas joro do busehonon ni Debata tondina i tu angka na porsea. Jadi unang ketinggalan hita. Alana nang pe jolma hita, ringkot do jolma na martondi. Nuaeng nga godang jolma na jolma, alai ndang jolma. Dihirim Debata jolma na jolma gabe jolma na jolma. Molo didok jolma na jolma, i ma jolma na martondi. Mura ma hita, tamulai ma hahormaton parsombaon sian bagas joro ni Debata. Disi ma hita paimahon, asa ro Debata bagasan Jesus na mangalehon tondina na sumurung. Sumurung i. Huria ni Tuhanta, nunga dipangkulingi hatana hita paboa Jesus na tarhingat tu banua ginjang, na mamasumasu angka siseanna i, laos dohot do hita pasupasuonna di pardalanan ni ngolunta. Alani i naeng ma hita di bagasan las ni roha. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut sian na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap di huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM. Ale Tuhan Jesus Kristus, naung manaek tu banua ginjang, na hundul di siamun ni Debata, hasangapon dohot hamuliaon ma di Ho ro di saleleng. Na marlas ni roha do hami nuaeng ala naung monang Ho. Jala dipabangkit Debata Ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangan do sude dalanmu. Ai dipahutomu ho dirim tu toru ni sanggup. Alai gabe tumimbo ho sian sasude, jala maruli goar, asa lompit saluhut ulu ni top laho marsomba tu ho, jala ganup pamangan marhatopothon ho do Tuhan. Mauliate ma rohanami tu ho, ala naung diungkap ho dalan tu banua ginjang, gabe sintua ni malim ho mangondihon hami tu Debata. Sai pasupasu ma huriam na maringanan dope di portibi on, paima marpungu hami tu lambungmu. Sai pasaut ma bagabagam tu angka suruanmu, lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian banua ginjang, asa marmulia goarmu di portibi on. Sai ajari ma angka partohonan di huriam, asa hombar tu lomo ni roham angka aturan, paminsangon dohot panogunoguon na niaturhon nasida di huriam. Sai gomgomi